Waalaikum, waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi bayanin najasati wa izalatiha. Ini suatu pasal pada menyatakan in najis dan cara menghilangkan dia. Ya, nyoe ka teukumpul bandum inoe. Teuh-teuh sumber najih, tinoe geubicarakan bandum. Kemudian pakiban cara tapeugadôh najih nyan, tarah najih nyan. Nyan bicara tanyoe malam nyoe. Dan segala yang cair yang keluar daripada dua jalan itu najis, melainkan mani anak Adam dan mani segala binatang yang lain daripada anjing dan babi, dan barang yang teranak daripada keduanya, atau salah suatu daripada keduanya dengan binatang yang suci. Jadi, yang pertama ilée yang menajis, sesuatu yang keluar daripada dua jalan. Artinya, keluar jalan iek atau jalan ék, jalan tuék. Ya, kubul ataupun dubur. Nyan bandum najis, kecuali mani. Ya, nyan saboh nyang suci. Berarti iek, ék, mazi, wadi. Ya, kan ya? Ya. Ya. Nyan najih bandum. Nyang na suci saboh mani. Nyan boh mani manusia ataupun mani binatang nyang kon asèe dan bui. Meunyoe mani asèe dan bui najih cit. Ya, meunyoe binatang-binatang nyan dum nyang kon asèe dan bui, nyan mandum suci mani jih. Ya, mani leumo, mani kaméng, ya. Ha, mani mi adum nyan suci bandum. Tapi watèe takheun suci, bèk teubayang keu jeuet pajoh. Watèe takheun suci, artinya bila keunong bak badan geutanyoe atau bak pakaian geutanyoe, hana payah tarah, jeuet seumayang laju ngon nyan. Nyan ban makna suci, kon jeuet pajoh. Tanyoe biasa asai suci jeuet pajoh. Ma baut kon suci cit. Ha? Kawat pageue kon suci cit. Ya, kon berarti jeuet pajoh. Apabila tamè lam seumayang, sah seumayang geutanyoe. Berarti meunyoe mani asèe ataupun mani bui, nyan najih. Ataupun yang terjadi daripada asèe dan bui beserta hewan yang suci. Miseue meunoe takurong bui ngon kaméng. Na aneuk bak kaméng. Ti aneuk bui nyan bak kaméng, sabab binatang laén hana inan. Berarti kaméng nyan itoh aneuk, aneuk bui. Nyan kaméng nyan najih sama lagèe bui cit. Nyan, ka. Tapi meunyoe aneuk manusia lahé bak bui, ha? Aneuk manusia lahé bak bui, ataupun ayah bui, mak ureueng. Pat tateu'oh miseue sidroe ureueng inong jipeukosa lé bui. Lahé lah aneuk, aneuk nyan manusia. Jaroe dua jeuet peugah haba dumpeue kan? Ya. Ha, lagèe manusia lah. Nyan ubena najih nyang na bak jih, ya, geumaafkan. Sehingga jih jeuet itamong lam masjid, hana payah tasamak masjid. Ya. Keu jih sipeue tok nyang geularang, meunikah. Nah, meunyoe meunikah, keuturonan jih lagèe nyan lom. Nah, jadi nyang laén nyan geumaafkan. Tapi meunyoe kon manusia, lahé aneuk bui bak kaméng, hi kaméng, nyan teutap lagèe huköm bui. Meunyoe itamong seumeujid, payah samak. Nyang beda saboh tok, manusia lahé bak bui, atau manusia lahé bak manusia tapi yah jih bui. Ureueng inong jipeukosa lé bui. Nyan jeuet mumat jaroe ngon ureueng inong, ngon ureueng nyan, ha? Jeuet mumat jaroe, ya, jeuet éh ngon gobnyan, ya, geumaafkan bumoe. Sipeue nyang geupeuhareuem meunikah, meunikah han jeuet ngon nyan. Ka jadi, mani suci. Boh mani manusia, boh mani binatang. Teuhdali suci mani, karena Nabi watée meunjak seumayang, geukalon mani lé Aisyah bak ija. Geupeugah lé Aisyah, "Ya Rasulullah, mani bak ija." Rasulullah teutap geuseumayang aju ngon ija nyan dan hana geurah, menandakan mani suci. Sabab meunyoe mani najih, Nabi han geuseumayang ngon ija nyan. Meunyoe Nabi ka geupakée ija nyan, seudangkan bak ija na mani, nyan beurarti mani suci. Ka. Jadi na ureuëng nyang dawa, meunyoe ata Nabi kon meuséh mani, adak iék, ék, darah pih suci cit. Ya, fudlah Nabi, na peundapat ulama, ubena fudlah Nabi bandum suci. Tuk bak iék, ék, suci. Tapi peundapat ulama nyang kuat, fudlah-fudlah Nabi dum nyan, iék Nabi, ék Nabi, darah Nabi, najih. Bukti jih, Nabi keudroe geupeujiôh. Nabi óh lheueh geutrok iék geurah, lheueh geutrok ék geurah. Nah, jadi peundapat ulama nyang kuat, fudlah Nabi dum nyan najih cit. Nah, ka. Jadi ureuëng dawa bunoe nyan hana si sabab mani Nabi. Meunyoe mani Nabi, meunyoe Nabi bék ilée meumani, tuk bak iék ngon ék suci. Geudawa lé ulama, meunoe. Meunyoe mani Nabi na bak ija, nyan ka pasti mani nyan meujampu ngon mani ureuëng inong Nabi, Ummahatul Mukminin. Hana mungken mani Nabi sidroe, karena Nabi hana meulumpoe lagée tanyoe. Meulumpoe keuluar mani, nyan ka meuhat. Meunyoe na lagée nyan, berarti mani nyan mani Nabi toe. Mani Nabi pasti mani meujima, mani berhubungan istri, meujampu ngon mani Aisyah. Miseue tapeugah suci mani Nabi, ma mani Aisyah kan sama lagée tanyoe, Aisyah kan kon Nabi. Ya. Berarti menunjukkan bahwa mani suci. Boh mani Nabi, boh kon Nabi. Ya, sabab mani nyang na bak ija Nabi nyan meujampu deungon mani istri Nabi, kon mani Nabi mantong. Ya, di sinan menunjukkan bahwa mani nyoe suci. Hana meucéh mani manusia, mani binatang lagée nyan cit. Ubena binatang nyang suci, seulaén asée dan bui, mandum suci. Sabab binatang suci, mie kan suci. Mie suci. Meunyoe tapeugah mani mie najih, seudangkan mie jeuet dari mani lom, berarti mie najih cit. Ya, mani cit. Pane mungken inoe, mie suci, mani najih. Nyan ka lagée taté bui. Ya. Hana mungken taté suci, bui najih, nyan hana mungken. Saté ipeugét dari bui. Bui najih, saté najih cit. Sabab ipeugét dari bui. Mie teujadi dari mani mie. Jadi meunyoe mie suci, berarti mani mie suci cit. Ya. Meunyoe mani mie najih, mie najih cit, sabab teujadi dari mani mie. Ya, jadi ubena mani binatang nyang suci, bandum suci. Hana meunajih. Nyan peue nyang kureueng jeulaih na? Ya, nyang keuluar bunoe daripada dua jalan, jalan toh ék dan toh iék, nyan meunajih apabila nyang keuluar nyan cair. Meunyoe nyang keuluar nyan kon cair, miseue ureuëng teuôt péng. Kon ka iteubiet péng, ting iteubiet. Nyan péng nyan hana najih. Peucit keunong najih, keunong ék. Ya, péng nyan suci. Ya, ataupun ureuëng miseue geupajoh boh rambot, geuuet ngon aneuk rambot. Oh, iteubiet kan kreueh aneuk rambot mantong. Nyan aneuk rambot nyan mutanajis, keunong najih ngon ék. Meunyoe tarah aneuk rambot nyan ka suci teuma. Tapi meunyoe ék, cit hana pat rhah lé jih. Hana pat rhah lé. Iék pat tarah mah. Tapi biji-bijian nyan nyang dipajoh lé manusia atau nyang dipajoh lé binatang, Nyan meunyoe kreueh mantong, kadang-kadang jeuet tacok tapula udeb teuma. Nyan kon najih geukheun. Mutanajis. Benda keuna najis. Watée tarah, ka suci teuma jih. Nah, maka jeuet lah pajoh boh kupi ék mangoh. Ha, luwak. Tapi meunyoe luwak kupi nyoe, nyoe ék mangoh. Itu ék mangoh dum nyan ban taboh Indonesia awak jih kupi. Teusuk po-po mangoh. Ai noh tu uroe-uroe payah 5 ton tu produksi. Mungkin dari ék mangoh 5 ton. Ha? Mungkin nan mantong. Ha, lagée telok Jepang. Dipeugah di Indonesia. Ha, nan telok Jepang. Lagée ureueng Inggris je, ya. Dipeugah sampai peunayong lah. Okey. Ék mangoh nyoe walaupun disengaja dipeugah, tetap. Meunyoe watée teubiet kreueh, suci, oh, darah suci. Walaupun sengaja di manusia. Ya. Atai, beda jih nyang keu nyan, meunyoe cair, watée itoh ka leumiek, nyan najis. Meunyoe nyang kreueh, rhah ka suci. Nah, lagée nyan huköm jih. Ka saboh. Dan termasuk lom najis, air yang keluar daripada sesuatu orang yang tidur. Ya, bah, bro. Ya. Daripada maidah, diketahuikan dia dengan busuk baunya dan kuning warnanya, maka najis dia. Ya bah brok. Ya bah brok, meunyoe nyang iteubiet dari lam pruet, nyan najis. Meunyoe ya bah iteubiet dari labah, nyan suci. Teuma pat tatanda ya bah nyan iteubiet dari labah atau iteubiet dari lam pruet? Meunyoe nyang iteubiet dari lam pruet, bèk kheng dan warna jih kuneng. Ya, nyan berarti najis. Najis. Tanyoe biasa bak bantai bubiraya lagèe pulo. Malah taéh itu badan meuruoh. Ya, nyan meunyoe nyang iteubiet dari lam pruet ka payah manoe. Tanyoe meuruoh, taéh ateueh bantai nyang meupulo-pulo nyan. Tapi seulama tanyoe gohlom yakin ya bah nyan iteubiet dari lam pruet, gohlom najis. Meunyoe mantong ragu-ragu. Nyoe ya bah that le dum bak bantai. Nyoe peue ata iteubiet lam pruet, peue ata labah. Nyan goh najis lom. Ya, karena tanyoe hana tahuköm deungon najis sigohlom pasti. Buka jeulaih baru tahuköm najis. Nyoe ata iteubiet lam pruet peue ata labah, mantong ragu, goh najis lom bila keunong tanyoe hana payah rhah. Sama lagèe tanyoe meuseu taeu nyoe peue itam, ék teucak peue bawang angoh. Bawang angoh macam. Kecuali ka tapareksa dumpeue, oh, nyoe ék teucak. Nyan baru ka payah rhah. Seulama gohlom jeulaih tateupeue nyoe ék teucak, ha, nyan gohlom huköm najis. Meunyoe rhot enteuk ateueh rupiah tanyoe, jeuet seumayang. Ya, keunong bak ija jeuet seumayang. Sabab gohlom jeulaih, peue nyoe, goh jeulaih. Ya. Meuseu tanyoe bak tajak teupicet meuseu bangke ngon moto atau ngon Honda, priet teupicet. Prak ipo bak tanyoe ngon Honda meuseu. Nyan peue binatang tanyoe nyan? Bui peue tibet? Meunyoe hana tabalek lé tapareksa, walaupun nyoe bui hana payah tamong. Karena tanyoe gohlom yakin binatang nyang tanyoe picet bunoe bui. Mantong na ragu. Ha, tapi nyang tabalek, tapukiek rumput, oh, nyoe aneuk bui rupa jih. Nyang ka payah samak ya ipo bak badan tanyoe nyan. Ya. Tapi meunyoe tanyoe giling ngon moto, nyan ban moto ata hana tamé lam seumayang. Kan? Wajéb rhah najih meunyoe ka keunong bak badan geutanyoe atau bak pakaian geutanyoe. Ya, nyang gaji peue nan nyan ban moto igiling najih bak jalan, ék leumoi, nyan hana urusan ngon geutanyoe, ata hana keunong geutanyoe. Ya, kan nyan enteuk taba bak dosmir, ka irhah, ka keumah. Ya. bui. Ék bui. Kan? Ba na kan ka lazim. Tamyiz bak tasmiet. I'rab lé bak tasmiet, keuneuk awak tasmiet kiban na? Awak hana jiteupeue. Awak tasmiet hana jiteupeue na ék bui, tanyoe pih hana tapeugah. Soe nyang ka teupeue, ureueng nyan mantong berarti, nyang hana teupeue, hana. Miseue meunoe, tanyoe ramé-ramé diundang khanduri. Ternyata bui. Ladôm kaya eu u likot, oh, rupanya bui nyang pat lagoe. Hana ipeugah lé bak geutanyoe laén. Awaknyan wajéb samak, tanyoe nyang hana teupeue, hana samak. Nyang hana teupeue lom, gohlom geuhuköm najih. Tingkat ragu-ragu gohlom najih. Nah, jadi kheun Imam Syafi'i, hana geutanyoe huköm deungon najis sebelum pasti sebab. Tok bak asèe ya dilieh ie lam tima. Ha? Nyoe tima na ie sikhan. Iculok lah ulèe asèe keunan. Tapi tanyoe hana takalon na keunong ie bak abah asèe, hana takalon dari jiôh. Oh, bai peubeudôh abah asèe, ta-eu abah asèe basah. Kon basah meujoh-joh, basah lagèe biasa. Nyoe ie hana wajéb samak lom. Karena gohlom pasti abah asèe na keunong ie. Ma basah, basah abah asèe na kemungkinan ilieh. Na kemungkinan dilieh. Gohlom pasti 100% basah ngon ie lam tima. Maka jih abah asèe nyan gohlom meunajih. Peue? Ie nyan gohlom meunajih. Gohlom pasti basah abah asèe ngon ie lam tima. Ya, na kemungkinan ata ilieh keudroe lé asèe. Tuk tingkat nyan. Jadi geutanyoe bèk wéh-wéh. Ya. Oli culok ulèe lam tima, ipeubeudôh tu, ta-eu abah basah. Nyoe ie mantong suci. Ya. Óh lheueh nyan asèe lam krueng. Tareugam bak aki asèe lam ie raya lam krueng. Ha? Keu ie le. Ya. Nyoe hana meunajih jaroe tanyoe meunyoe hana kong tareugam. Teuseuntoh bacut, tapak jaroe tanyoe ngon asèe teuseuntoh, tapi hana tareugam kong, nyoe jaroe tanyoe gohlom payah samak. Karena antara kulét asèe ngon tapak jaroe tanyoe dilapék oleh ie. Oleh ie. Nyan lagèe nyang geupeugah lam kitab Ianah. Ya. Tapi meunyoe ka tareugam kong that, nah, nyan ka jeulaih ka keunoe, nyan ie-ie ka itèe u binéh mandum. Nah, lagèe nyan. Jadi tanyoe bèk hana meupeue-peue ka arah jaroe lé lom. Hana meupeue-peue ka arah jaroe lé lom. Jadi ujong-ujong ka wéh-wéh tu. Nah, nyan ka hék. Jadi, ya, masalah ie bah duek peugah meunoe najih, ya. Meunyoe nyang teubiet dari pruet, beuka pasti dari pruet. Oh, tamat, hebat. Ha? Roh tamat. Roh tamat. Tamat, tamat. Oh, hana. Meunyoe samak nyan khusus najis asèe dan bui. Ya, atau aneuk-aneuk awaknyan. Ha? Ha. Hana. Khusus jih bak asèe ngon bui nyang payah samak. Laén hana payah samak. Ya. Ya. Payah boh ngon minyeuk. Meunyoe ék ticak rhot lam minyeuk, walau minyeuk dua kulah payah boh mandum. Sabab dua kulah nyan istilah bak ie. Meunyoe kon ie, kuah, meunisan dum nyan kan, nyan payah boh mandum. Adak beudua kulah, adak beulapan kulah payah boh mandum. Sabab meunyoe bak ie, meunyoe ka dua kulah, hana peue lé. Seulama hana beurubah ie, hana khieng kan. Tapi meunyoe nyang kon ie, rhot ék ticak u dalam, nyan hana ceurita lé. Kuah saboh beulangong kuali raya. Boh kuah, cok asoe rhah keumbali, mita alat laén, tagun keumbali. Ya. Kuah hana keumbali. Meunisan lagèe nyan cit, nyoe meunisan na titon. Tab itu ék ticak saboh. Bandum payah boh. Keucuali meunisan nyan ka kreueh hana that cai lé. Ha, oh ban tacok saboh sendok, siap tacikue. hana dimeusaho deungon ceupat, tateumé eu lhok siat. Ha, nyan boh teuntang nyan mantong. Berarti meunisan na geukira jih ka kreueh, kon lé syair. Meunyoe óh tatumok lagée oli, beutôi, ya? Siap, syup, meusaho deungon ceupat. Nyang payah boh bandum. Tapi meunyoe meunisan ka kreueh bacut, lagée meunisan awak péh rujak, kon dang ipreh itreun, payah ipeutheun, kan? Nyan boh teuntang nyan mantong. Dan seukeulilingnya, tapinah ngon sendok, nyoe laén suci bandum. Jadi, meunyoe tanyoe awak péh jok, berarti paih tagun meunisan beukreueh bacut, bék syair that. Ya. Nyang keu ayub that tagun-tagun kuah sigaméng yub bak kayée. Ijak cicém, idong, rat. Ya, tatakot i tukang magun, sabab itakot tapeusalah jih, meuiwot aju ngon meuri lé. Nyoe ka keunong teungak lôn meuseu. Hana kutarik ubong. Iwot aju lam kawan nyan. Cuma meunoe, nyang ureuëng laén nyang pajoh meusaboh hana dosa dan hana meunajih. Sabab igoe hana geuteupeue. Nyang dosa toh, nyang wot. Nyan gobnyan nyang dosa. Ha, berarti awak laén dum ka ipajoh najih ngon gara-gara gobnyan.